dab tsi? Wb yuav tuaj mus dab tsi los tsis tas koj yuav nug na. Cas koj yuav xav paub li? Neb muaj plhus kawg yom, tsis ntshai tsam ib pliag kuv muab neb tsuj npeg los av los? Kuv tsis ntshai koj li. Neb twv kuv los? Neb twb mas kuv tsuj tam sim no los mas. Neb tsis ntshai tsam kuv muab neb tsuj npleg los av los? Ua, phooj ywg, phooj ywg, txhob maj sib kub li koj mas. Koj tus ntsej muag na koj na, koj ib leeg xwb na, wb ob leeg na, koj tsis ntshai tsam wb muab koj tsuj nplaig los av, koj nkag tsis tau mus tsev los? Cas khav khuj txwv tiag yom. Txhob khuj khuj txwv ho, ib sim ces koj mag tsuj ua ib pawg av kiag na. Wb ob tug tiag na, koj ib tug xwb los cav nrog wb dab tsi no? Neb ob ntsej muag koj na, neb twv kuv los? Txawm tias neb ob leeg los kuv ib leeg los loj ib yam li kuv tsis ntshai neb li na. Twv tiag, twv tiag no los? Phooj ywg, phooj ywg, tos me, tos me. Twb yog hais tias kuv yuav nug neb hais tias neb yuav mus qhov twg xwb na, kuv tsis tau xav tias kuv yuav muab neb ntaus na. Es kuv xav nug neb tias neb mus qhov twg es kuv nrog neb mus thiab puas tau na? Cas puas tau koj tsis hais li ntawd no? Es twb yog kuv siab kub zog xwb na. Lub siab yuav tsum tus tuag, txhob ua li koj, ib ntsis ces muab koj tsuj, wb muab koj tsuj ces koj ua ib pawg av xwb mas phooj ywg. Paub lawm mas. Es neb yuav mus qhov twg na kuv nrog neb mus thiab yom? Tso tes, tso tes. Zoo siab tau paub koj. Lwm zaus mas saib taus wb me ntsis os. Saib taus, txawm me los wb tsis ntshai koj na. Koj txhob khuj txwv na. Ua li, kuv mam nyoog neb os. Ces peb phooj ywg yom. Ua li. Mus, mus, mus peb mus tham hluas nraug yom. Tos me, tos me. Kuv tsis nco qab nug neb lawm, neb lub npe hu li cas tiag no? Kuv los, kuv hu ua Me Maiv Paj Tshiab, yog tus lub paj tawg tshiab uas zoo nkauj tshaj plaws, tsw qab tshaj plaws nyob rau lub zos uas Naj Quam ib no na. Ho kuv no mas kuv hu tias Li Nkauj Sua, yog tus nrov tshaj plaws nyob rau lub zos Niab Tooj. Los, zoo kawg. Koj ne, koj ne, koj hu li cas? Kuv hu ua Maiv Dawb no. Kuv yog tus lawv ib txwm cav cav hais tias haus haus yeeb thiab ua laib tshaj plaws, ua niam thiab txiv hais tsis tau nyob rau pem Nuj Vaj. Ib tug zoo nkauj, ib tug muaj peev xwm, ib tug txawj haus yeeb mas lawv tsis kav ntaus peb yom. Yog kawg, peb cov no mas sib phim ua phooj ywg xwb no. Ua li. Hluas nraug tiag sav yog. Lam tau na. Kuv ho, kuv tham. Yog hais li neb ces kuv ua niam loj ho koj ua niam ob, nws ua niam peb mas. Ua li kuj ua li mas. Kuv yog niam ib na, kuv mus ua ntej os. Ib pliag ces lam tau na, kuv mus ua ntej peb peb leej diam ntsis nws ntshai khiav ces peb tsis tau ua peb tus txiv lawm los mas neb noog lus ntsis thiab mas. Leej nus, koj yuav tuaj mus dab tsi na? Tuaj taug kev ua si xwb. Leej nus, ua cas koj yuav zoo nraug thiab kev nyiag txiag tau ntxim hlub luaj li na? Es koj puas kam peb ua koj tus hlub thiab na? Tab tuaj xwb es, taug kev ua si xwb. Zoo heev li hos. Pab tus kuv xov tooj kuv mus sob. Me leej noog, tus me neeg dau pliaj, tus me neeg muaj nyiaj, koj yuav tuaj mus dab tsi es koj puas kam tham peb na? Cas tham ntev luaj, koj pab tus xov tooj es kuv mam mus. Ua li kiag mus tsuag tsuag. Ub, nej pab no kuv twb tsis tau pom dua. Tas koj thiab os. Kuv mus, koj kav tsij mus kuv tham. Tus me leej nus ntxim hlub, tus me dawb dawb mos mos, es koj puas nyiam kuv thiab na? Es Es kuv twb zoo nkauj thiab ne, twb yog tus lawv cav cav nrov nrov ntag mas lam tham kuv mas yog. Kuv twb tsis paub nej, kuv ua cas nrog nej hais txuas lus no? Tsis paub los ib pliag yeej paub xwb mas yog. Tus me neeg dawb dawb mos mos ntxim ntxim hlub, kuv cov xav muab koj mos ua kuv tus hlub xwb os, es koj puas kam na los? Kuv tsis paub nej na, nej ua dab tsi rau kuv no? Tso kuv, poj niam pab.